Ayat permulaan kita pada minggu Trinity keempat hari ini daripada Roma 13 ayat 8. Janganlah kamu berhutang apa-apa kepada siapapun juga, tetapi hendaklah kamu saling mengasihi. Sebab barang siapa mengasihi sesama manusia, ia sudah memenuhi hukum Taurat. Saya ulangi, janganlah kamu berhutang apa-apa kepada sesiapapun juga, tetapi hendaklah kamu saling mengasihi, sebab barang siapa mengasihi sesama manusia, ia sudah memenuhi hukum Taurat. Doa hari ini, doa untuk minggu Trinity keempat. Ya Allah, pelindung mereka yang percaya kepadamu. Tapamu tidak ada yang kuat dan kudus. Tingkatkanlah serta gandakanlah belas kasihanmu terhadap kami, agar bersama Engkau sebagai pemerintah dan pemimpin kami sambil melewati segala yang sementara, tidak kehilangan segala yang kekal. Bapa Surgawi, kami berdoa demi Tuhan kami Yesus Kristus yang hidup dan memerintah dengan Engkau dalam kesetaraan Roh Kudus, Allah yang Esa, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kita berkumpul di sini sebagai keluarga Allah dalam hadirat Bapa kita untuk menguji dan mengucap syukur, mendengar dan menerima firman kudusnya, membawa kepadanya ke pelan dunia, memohon ampun segala dosa kita dan peroleh kasih karunia-Nya, agar melalui anaknya Yesus Kristus kita menyerahkan diri kepada pelayanannya. Jika kita berkata bahawa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita dan kebenaran tidak ada pada kita. Jika kita mengaku dosa kita, Allah yang setia dan adil akan mengampunkan dosa kita dan menyucikan kita daripada segala yang salah dan tidak benar. Oleh demikian, mari kita mengaku dosa kita kepada Allah yang Maha Kuasa. Allah yang Maha Kuasa, Bapa kami di surga, kami telah berdosa terhadap Engkau dan manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan kami sendiri yang disengajakan. Kami benar-benar menyesal dan bertobat akan segala dosa kami. Oleh sebab anak Yesus Kristus mati untuk kami, ampunkanlah segala dosa kami yang lepas, dan semoga kami melayani Engkau dalam kehidupan yang baharu demi kemuliaan nama-Mu. Amin. Maha Kuasa yang memberi mereka benar-benar bertobat, mengasihi kamu, mengampuni dan bebaskan kamu daripada segala dosa kamu, menetapkan, menguatkan kamu dalam segala kebaikan, serta melihara kamu dalam kehidupan kekal. Melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Ya Tuhan, bukakan bibir kami, dan kami akan mensiarkan pujian-Mu. Marilah kita menyembah Tuhan, segala pujian kepada nama-Nya. Kemuliaan pada Bapa, kepada Anak dan kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kita baca Jubilate. Bersorak-sorailah kepada kejayaan, dengan kejayaan kepada Tuhan segala umat di dunia. Layanilah Tuhan dengan bahagia, serta menghadapnya dengan lagu-lagu yang menggembirakan. Ketahuilah bahawa Tuhan ialah Allah. Dialah yang mencipta kita, dan kita umat-Nya dan domba padang rumput-Nya. Masuklah gerbang-Nya dengan kesyukuran dan halaman-Nya dengan pujian. Bersyukurlah kepada Dia dan berkatilah nama kudus-Nya. Tuhan baik dan belas kasihan kekal abadi, kesetiaan-Nya melimpah ke seluruh generasi. Kemuliaan pada Bapa, pada Anak dan Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Sekarang kita dengar bacaan firman Tuhan. Baca diambil daripada Mazmur 45 berangkai 1 hingga 17. Pantun Tikah Raja. Jaku ti manah natai ngagai hati aku, lebu aku ngarang pantun tuk ke raja. Dilah aku baka pinsil uran tilandik nulis. Nuan ti pemadu sigat ari menua pungka laki. Nuan tilandik pejaku. Allah Ta'ala selalu merekat kenuan.
tangkin pedang Nuan raja ti berkuasa. Nuan pemandu manah serta keria. Tepan ngenak kuasa nuju pemenang. Nyaga pemetul ngau pengelantang. Pengeriang Nuan dekat ngasuh Nuan boleh pemenang ti besai. Laga Nuan tajam lalu ngembus ke hati sidak musuh Nuan. Bangsa Nuan Allah lalu rebah bakaki Nuan. Perintah Nuan oh Allah Ta'ala dekat meruan belama-lama. Nuan merintah menua Nuan ngenak pengurus. Nuan rindu ke utai terurus alu bergedik ke penyai. Nya kemua Tuhan ti Allah Ta'ala Nuan udah milih Nuan. Lalu ngasuh Nuan andal agi ari sidak pangan Nuan. Renggut noh garuk nggo kayu. Manis mengkan lekat bagarik Nuan. Uran ti belagu merinang Nuan ba istana ti gagak ari ganding. Ari sekedar induk di dalam rumah Nuan. Nyak bala anak dara raja. Lalu berdiri nyuak ari kanan kursi Nuan nyak kuin. Ti bertepan emas ti pemandu mana. Induk ti dekat ke bini raja. Dinga ke jaku aku. Anak ingat kena miak engkau suku juru diri. Pemajiak Nuan dekat ngasuh raja. Ingin rinduk ke Nuan. Ya tuan Nuan. Lalu Nuan nak tahu nak ngasai ke ia. Orang aritri dekat mai pemerik ngage Nuan. Orang tikaya dekat muji ngulih ke hati Nuan. Anak induk raja dalam istana nekak pemajiak Gemalia. Baju ia digagak ari benang emas. Genak baju ti manyuah curak di baik ngage raja. Lalu diiring bala induk ti ngulu ke ia. Sidaknya megak lalu di baik ngage raja. Lantang serta gagas sidak datai tamak ngage istana raja. Nuan rajaku, aku berdiri manyuh anak lelaki. Keganti aki ini Nuan. Lalu Nuan dekat ngasuh sidak merintah menua dunia. Pantun aku dekat ngasuh penampak Nuan meruan melama-lama. Nuan menua uran dekat muji Nuan berlama-lama ya. Kemuliaan hari apai anak Roh Kudus hari datuk tai ke belama-lama ya. Amin. Bacaan hari ini diambil daripada Roma 7 ayat 15 sampai 25. Aku tidak memahami perbuatanku sendiri. Perkara-perkara ingin aku lakukan tidak aku lakukan. Tetapi perkara-perkara yang aku benci itulah aku lakukan. Apabila aku melakukan perkara-perkara yang bertentangan dengan keinginanku, hal itu berarti aku mengakui bahawa Taurat itu baik. Oleh itu, sebenarnya bukan aku yang melakukan perkara-perkara itu, tetapi dosa yang menguasai diriku. Aku tahu bahawa tidak ada sesuatu pun yang baik dalam diriku ataupun dalam tabiatku sebagai manusia. Hal itu demikian kerana walaupun ada padaku keinginan untuk berbuat baik, tetapi aku tidak melakukannya. Aku tidak melakukan perkara baik yang ingin aku lakukan. Sebaliknya, aku melakukan perkara jahat yang tidak aku lakukan. Jika aku lakukan perkara-perkara yang tidak ingin aku lakukan, hal ini berarti bukan aku yang melakukannya, melainkan dosa yang menguasai diriku. Oleh itu, aku mendapati hukum ini berlaku. Apabila aku mau melakukan yang baik, ngejahat sahaja pilihanku. Batinku suka akan hukum daripada Allah. Tetapi aku sedar bahawa dalam diriku ada hukum lain yang bertentangan dengan hukum yang diakui oleh akal budiku. Itulah sebabnya aku ditawan oleh hukum dosa yang menguasai diriku. Beginilah keadaanku. Aku mentaati hukum Allah dengan akal budi saja. Sedangkan tabiatku sebagai manusia
mengikut hukum dosa. Alangkah malangnya aku ini. Siapakah yang dapat menyelamatkan aku daripada tubuh ini yang membawa aku kepada kematian? Aku bersyukur kepada Allah, Dia menyelamatkan aku melalui Yesus Kristus. Inilah firman Tuhan. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya, haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya, haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Ya, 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 ya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya, haleluya. One more time, segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuji. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya, haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Ya, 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 ya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya, haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Ya, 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 ya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mari kita naikkan lagu penyembahan. Bapa, Kau sungguh baik. Bapa, Engkau sungguh baik. Kasih-Mu melimpah.
Waktu Tuhan bukan waktu kita. Waktu Tuhan bukan waktu kita. Jangan sesali keadaannya. Untuk semua ada waktu Tuhan. Tapi setia mengandalkannya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupku selalu. Ku yakin, percaya waktunya Tuhan, semua akan indah pada waktunya. Jangan sesali keadaannya. Semua ada waktu Tuhan. Tapi setia mengandalkannya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupku selalu. Ku yakin, percaya waktunya Tuhan, semua akan indah pada waktunya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupku selalu. Ku yakin, percaya waktunya Tuhan, semua akan indah pada waktunya. Semua akan indah pada waktunya. Semua akan indah pada waktunya. Bacaan Injil pagi ini daripada Injil Matius bagi 11 mulai ayat 16 hingga ke ayat 19 dan disambung ayat 25 hingga ke ayat 30. Kemuliaan pada Kristus Tuhan kita. Injil Matius bagi 11 ayat 16. Dengan apakah aku akan kuumpamakan akatan ini? Mereka itu seumpama anak-anak yang duduk di pasar dan berseru kepada teman-temannya, kami meniup seruling bagimu, tetapi kamu tidak menari. Kami menyanyikan kinung duka, tetapi kamu tidak berkabung. Karena Yohanes datang, ia tidak makan dan tidak minum, dan mereka berkata, ia kerasukan setan. Kemudian Anak Manusia datang, ia makan dan minum, dan mereka berkata, lihatlah seorang pelahap dan peminum, sahabat pemungut cukai dan orang berdosa, tetapi hikmat Allah dibenarkan oleh perbuatannya. Ayat 25. Pada waktu itu berkatalah Yesus, aku bersyukur kepadamu, Bapa Tuhan langit dan bumi, karena semuanya itu engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai, tetapi engkau nyatakan kepada orang kecil. Ya Bapa, itulah yang berkenan kepadamu. Semua telah diserahkan kepadaku oleh Bapa-Ku, dan tidak seorang pun mengenal anak selain Bapa, dan tidak seorang pun mengenal Bapa selain anak, dan orang yang kepadanya anak itu berkenan menyatakan,
marilah kepadaku semua yang letih, lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikulah yang kupasang dan belajarlah padaku, kerana aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang kupasang itu enak dan bebanku pun ringan. Inilah Injil Kristus. Kemuliaan pada Kristus Tuhan kita. Salam dan selamat pagi semua sekali. Pagi ini pastor akan kongsikan firman Tuhan daripada Injil Matius, mulai daripada ayat 25 hingga ke ayat 30, yang bertajuk istirahat untuk jiwa kamu. Rest for your soul. Okay? Itu tajuk perkongsian saya pada pagi ini. Rest for your soul. Okay. Rehat untuk jiwa kamu. Okay. So, kita semua tahu pada saat ini kita dalam dunia ini, kita tinggal dalam dunia COVID-19. COVID-19. Kita dibebankan oleh bermacam-macam beban ataupun kuk sepanjang hari, sepanjang malam, dan boleh kata sepanjang kehidupan kita dengan satu sama lain. Dan benda ni berulang-ulang balik. Okay? Jadi hari ini saya mau kongsikan tentang istirahat untuk jiwa kamu. Okay? Jadi kita hidup dalam dunia COVID-19 ataupun COVID-19 ni. Kita hidup di dalam dunia, orang kata digital pandemic. Bukan pandemic COVID-19 ya, tapi juga digital pandemic. Kita juga hidup dalam dunia yang penuh dengan krisis ekonomi. Kita hidup dalam dunia yang punya persekitaran yang tidak menyenangkan. Kita hidup dalam dunia di mana kita mempunyai kuasa-kuasa politik tidak jujur. Kita hidup dalam dunia di mana ada religious fundamentalism berlaku. Okay? Dan kita juga hidup dalam dunia yang penuh dengan bayar-bayar cukai. Kita hidup dalam dunia yang penuh dengan ancaman semula jadi ataupun natural calamities, dan kita juga hidup dalam dunia yang mempunyai krisis air. Krisis air, kita hidup dalam dunia yang kekurangan makanan. Kita hidup dalam dunia yang tidak mempunyai tempat kediaman ataupun homelessness. Kita juga hidup dalam dunia di mana kita tengok perhubungan antara satu sama lain banyak hancur ataupun telah dipecahkan. Dan kita juga hidup dalam dunia yang penuh oleh orang yang mementingkan dirinya sendiri ataupun individuality. Okay? Kita hidup dalam dunia di mana orang ingin dapat untung saja. Kita hidup dalam dunia yang penuh dengan keseronokan, dan juga hidup dalam dunia yang penuh dengan tekanan ataupun depression. So, kita juga hidup dalam dunia kesunyian, world of holiness, loneliness, dan kita juga hidup dalam dunia selfless. Kita hidup dalam dunia yang takut, world of fear. We live in the world of difficulties, dunia penuh dengan kesukaran. Kita hidup dalam dunia yang tidak mempunyai pekerjaan atau banyak pengangguran, dan kita juga hidup dalam dunia diskriminasi. Kita juga hidup dalam dunia yang tidak mempunyai kesamaan ataupun keadilan. Kita hidup dalam dunia yang penuh dengan kesakitan, penuh dengan penderitaan, penuh dengan kesengsaraan, dan kita juga hidup dalam dunia yang penuh dengan berita-berita palsu atau fake news. Dan kita hidup di dalam dunia di mana perhubungan kita di satu sama lain tidak rapat. So, kita juga hidup dalam dunia sosial media, tetapi bukan masyarakat. Okay? Jadi kita tengok hidup dalam dunia kita ni juga dipenuhi dengan tradisi-tradisi yang tidak mempunyai arti. So, pendek kata, boleh katakan hidup dalam dunia ni dipenuhkan dengan beban siang dan malam sepanjang kehidupan kita dengan satu sama lain. Okay? Dan benda ni berlaku berulang-ulangan. Okay? So pada waktu itulah
kita tengok Yesus bercakap ataupun bersabda kepada kita, dia kata macam ni. Okay. Pada waktu itu berkata Yesus, "Aku bersyukur kepadamu Bapa, Tuhan langit dan bumi, karena semuanya itu engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai, tetapi engkau menyatakan kepada orang kecil." Orang kecil. Okay? Yesus kata itu. So, kenapa Tuhan Yesus ini puji Bapa, puji Tuhan Allah pada waktu ini? Mesti ada sebabnya. Walaupun kita kata tadi kita dipenuhi dengan beban yang berat tadi, macam-macam beban, tiap hari penuh beban, tetapi dalam kita baca tadi, kita tengok Yesus bersyukur kepada Bapa dan Tuhan langit dan bumi. So, apakah sebabnya? Sebabnya ialah Allah lah yang menciptakan langit dan bumi ini. Ya? Kalau kita baca dalam kitab Kejadian bab 1 ayat 1, kita dapati tahu bahwa Allah yang cipta langit dan bumi ini. Okay? Bumi ini. Itu yang kita dapat tahu. Jadi mungkin orang tidak percaya ataupun mau argue sama kita bahwa bukan Tuhan yang mencipta langit dan bumi ini. Terutama sekali orang yang pandai-pandai. Okay? Orang kata itu hanya rekaan agama saja, religion saja, orang yang beragama saja yang mengatakan itu ciptaan Tuhan. Okay? Tapi kalau kamu berfikir macam tu, saya mau tanya kamu, tanya kita lah, kalau kita setuju, tanya siapakah yang susunkan surga dan bumi ini? Who arranged the heaven and the earth in order? Yang menyusunkannya. Okay. Siapakah yang merekakan pokok-pokok, yang mencipta pokok-pokok itu, burung-burung, binatang-binatang, dan juga manusia di dalam bumi ini? Dan apakah tujuannya? Okay. Orang yang bijak pandai, orang yang belajar, mungkin tidak bersetuju dengan pendapatan kita ini, dengan soalan tanya ini. Okay. Tetapi sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, kepada Allah yang Maha Kuasa yang berkuasa, saya boleh fahami bahwa Tuhan Allah kita telah menyatakan perkara ini kepada orang yang kecil. Okay? Kenapa Tuhan telah menciptakan surga dan juga bumi ini? Okay? Okay. So, Tuhan tidak mendedahkan perkara ini kerana saya seorang yang bijak. Tidak. Dia juga tidak mendedahnya sebab saya ini orang yang belajar ataupun terpelajar, ataupun sebab ada sebab-sebabnya. Tidak. Dia tidak. Bukan sebab saya telah percaya padanya, telah believe padanya dan iman padanya pencipta. Tidak. Dia bukan sebab saya percaya dia dan sebab saya trust dia dan sebab saya beriman pada dia. Dia bukan macam itu. Okay? Dia merendahkan kepada saya. Kenapa? Sebab Injil ini mengatakan macam ni. Ayat 20, ayat 26. Dia kata, "Ya Bapa, itulah yang berkenan kepadamu." Berkenan padamu. Okay? Ya, berkenan. So, Tuhan Allah kita berkenan pada kita. Dia tunjuk pada kita itu berdasarkan kepada belas kasihannya. Okay? Dia sangat bermurah hati. God is so gracious. Dia telah mencurahkan belas kasihannya ataupun karunia pada kita. Dia telah mencurahkan juga berkat-berkatnya pada kita, kepada saya. Dia mudahkannya bukan sebab saya pandai, bukan sebab saya pelajar, tetapi disebabkan belas kasihan Tuhan. God is gracious. Itu sebab dia menunjukkan ataupun mendedahkan misteri-misterinya kepada kita melalui Yesus Kristus. Okay, melalui Kristus. Dan kita baca dalam Injil ini ayat 27, dia kata, "Semua telah diserahkan kepadaku oleh Bapa-Ku, dan tidak seorang pun mengenal anak selain Bapa,
dan tidak seorang pun mengenal Bapa selain anak, dan orang yang kepadanya anak itu berkenan menyatakannya. Okey, nyatakannya. Okey, itu Tuhan Allah beri kepada kita. Dia telah berkenan pada kita, dan dia telah menunjukkan itu pada kita. Okey, so macam manakah Tuhan Allah itu revealnya atau menunjukkan kepada kita? Okey, Tuhan Allah kita dengan merendahkan hatinya telah revealkan ataupun menunjukkan dia punya order, dia punya gambaran, image, rupanya dan tujuannya pada kita. Masa kita baca kalau kita baca di kitab Nabi Zakaria bagi 9 ayat 9 hingga ke 10, dia kata ini. Kitab Nabi Zakaria bagi 9 ayat 9 hingga ke 10. Bersorak-soraklah dengan nyaring, hai putri Sion, bersorak-sorailah, hai putri Jerusalem. Lihat, rajamu datang kepadamu, ya adil dan jaya, ya lemah lembut dan mengendarai keledai, seekor keledai beban yang mudah. Ia akan melenyapkan kereta-kereta dari Efraim dan kuda-kuda dari Jerusalem. Busul perang akan dilenyapkannya, dan ia akan memberitakan damai kepada bangsa-bangsa. Wilayah kekuasaannya akan terbentang dari laut sampai ke laut, dan dari sungai Efrat sampai ke ujung bumi. Okay? Ujung bumi. Baik. Itu kata kitab Nabi Zakaria tadi. Dia datang dengan menunggangan anak keledai, bukan kuda. Okey. Dia menunjukkan dirinya, reveal dirinya daripada makhluk yang kecil hingga ke makhluk yang besar, yang besar. Okey. Dia juga reveal dirinya daripada lalat yang kecil hingga kepada burung yang besar. Dia juga telah menunjukkan dirinya melalui satu benih yang kecil sehingga kepada pokok yang besar, yang tinggi. Okay? So kita boleh tengok, boleh kata lagi, we can go on and on tentang kuasa Tuhan di atas bumi ini. Okay? Tapi semua benda ni telah ditunjukkannya dengan cara yang orang kata very humble way, cara yang sangat simple dan cara yang merendahkan diri. Itulah sebab Yesus dalam ayat 28 dia kata ini, marilah kepadaku semua yang letih, lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepada kamu. Dia akan beri kelegaan kepada kamu. Okay. Dia akan beri kelegaan. Dia panggil kita supaya kita datang kepada dia. Dalam ayat itu dia kata, marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, dan aku akan beri kelegaan kepada kamu. Jadi kita selalu kata kita risau kerana kita banyak beban dalam kehidupan kita ni, tanpa memahami revelation ataupun wahyu yang Tuhan telah tunjuk kepada kita melalui ciptaannya tadi. Okay? So kita tahu apabila Yesus berkata itu, kata kita ni beban berat, Yesus secara indirectnya itu kita supaya kita jangan beban kita sendiri. Yesus panggil kita, ia kita yang telah bekerja penat tadi, beban tadi, supaya kita juga memahami ciptaan Tuhan di dalam dunia ini. Okay. So untuk kita memahami ciptaan Tuhan ini dan keselamatan kembali kepada kita, kan, kita harus bekerja, ambil kita punya beban itu, kan, dan kita harus serahkan kepada Yesus.
Okay, ayat 29 dia kata ini, pikullah kuk yang kupasang dan belajarlah padaku, kerana aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Dia kata apa itu? Pikullah kuk yang kupasang. Dia suruh kita pikul dia punya kuk tu yang dia pasang pada kita. Jadi kuk tu dalam bahasa Inggeris dah panggil yoke. Kalau kita tengok kamus, kuk itu atau yoke itu adalah satu alang yang dipasangkan pada binatang, contohnya macam lembu jantan. Kemudian dia akan berpasangan. Lembu jantan itu tadi akan tarik beban yang diletakkan kepada kuk tadi ataupun pada alang tadi. Okay, so lembu itu kena kerja berpasangan supaya dia bertarik kuk. Jadi kita juga kuk itu macam tu. Kita kena beri setengah pada Tuhan Yesus dan kita boleh kita kena kongsikan dengan Tuhan. Jadi Tuhan pikul bersama-sama kita, baru kita akan dapat beban yang ringan tadi. Okay, so Jesus bawa setengah. Saya kata kita pun bawa setengah. Dia ringanlah untuk kita. Okay, kita serah pada Tuhan Yesus. Jadi Jesus beritahu kita macam ni juga. Dia kata apa? Dia kata, belajarlah padaku, kerana aku lembah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Yesus kata, belajarlah daripadaku. Dia kata, belajar pada Tuhan Yesus. So soalannya, apakah yang kita harus belajar pada Tuhan Yesus? Ayat 9 tu. Apakah yang harus kita belajar pada Yesus? Kita tengok bahawa Yesus ini dia lembah lembut dan rendah hati, ya. Dia lembah lembut dan rendah hati. Apa maksud lembah lembut itu? Lembah lembut. Okay, lembah lembut artinya pertama sekali ialah kita kena melayani orang dengan cermat. We have to treat people carefully. Okay, dan jangan menyakiti orang lain. Okay, so soalan balik, gentle ni tadi lembah lembut artinya kita kena melayani orang dengan cermat. Treating people in a careful way, supaya kita tidak menyakiti mereka. Okay, saya tidak pernah dengar ataupun baca dalam firman Tuhan bahawa Yesus ada menyakiti orang. Okay, dia melayani setiap orang yang datang kepadanya dengan baik, tanpa menyakiti perasaan mereka, dan dia tunjuk kepada mereka bahawa Allah akan mengampuni mereka dan belas kasih kepada mereka. Contohnya, dia kata, damai sejahtera kepada kamu. Dia kata, contoh kata, damai sejahtera kepada kamu. Dia tidak pernah menyakiti Peter yang menyangkal diri dia. Okay? Dia juga tidak pernah menyakiti murid-muridnya yang lari daripada dia. Dia juga tidak pernah memarahi Thomas yang ragu-ragu. Okay? So itu tadi, maksud saya tadi lembah lembut. Lembah lembut, melayani orang dengan baik tanpa menyakiti perasaan orang. Yang kedua, lembah lembut itu juga artinya be kind, berbaik kepada orang lain. Jesus was kind, dia baikkan orang. Dia baik dengan penyamun yang di kayu salib dengan dia. Dia juga baik kepada orang yang menanya dia, orang yang bertawa dia. Dia kata, bapa mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. Jesus beritahu pada bapa, dia doa kepada mereka. Dia kata, bapa mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. So itu maksud lemah lembut tadi, baik, being kind. Okay. Yang ketiga, lembah lembut itu artinya juga berperi kemanusiaan, being human. Yesus tunjuk belas kasihannya kepada orang dalam Matius 14 ayat 14, dalam Matius 9:36 dan Matius 20 ayat 34. Okay? Jadi dia bertindak dengan penuh belas kasihan. Dia tunjuk belasnya kepada kita macam mana kita harus mempunyai sifat peri kemanusiaan. Okay? Itu Tuhan Yesus. Jadi lemah lembut itu juga artinya kita sensitif kepada orang, being sensitif, sensitif orang. Jadi Yesus ni kita tengok
dia sangat sensitif kepada orang. Kita tengok dalam John 11:33, dia menangis apabila dia tengok Lazarus mati. Okay? Dia sensitif. Dan tengok apabila dia di kayu salib, dia beritahu dengan Yohanes. Dia kata, inilah ibu kamu. Dia kata. Okay? Jadi kita juga harus belajar lemah lembut daripada cara hidup Tuhan Yesus ini. Kemudian kita tengok, dia kata tadi rendah hati. Okay? Rendah hati. Apa maksud rendah hati itu? Tuhan Allah telah merendahkan dirinya hingga dia datang dalam rupa manusia dan bentuk Yesus Kristus. Dan seperti mana yang dikatakan oleh Paulus, dia kata Kristus walaupun dia itu Tuhan sepenuhnya, tetapi dia tidak ingat diri dia sama dengan Tuhan. Okay? Itu kata Paulus. Dia telah mengusung ke dirinya, dia ambil tempat sebagai seorang hamba, dan dia lahir sebagai manusia. Okay? Dan sebagai manusia dia merendah dirinya hingga dia taat, hingga dia sanggup mati di kayu salib. Itu dikatakan Paulus dalam Filipi 5 ayat 5 ke 8. Okay? Dan kita tengok juga macam mana Yesus ini merendahkan dirinya. Kita baca dalam Yohanes 13 ayat 12 hingga 15. Dia kata macam ni. Jadi kamu panggil saya guru dan Tuhan. Memang betul, saya guru Tuhan. Dan jika saya guru dan Tuhan telah membasuh kaki kamu, maka kamu juga harus membasuh kaki kawan-kawan kamu. Okay? Itu menunjukkan Yesus ini seorang merendahkan dirinya. Dia sudah membuat satu contoh ataupun model supaya kita boleh mengikutinya. Okay? Jadi Yesus mengajar kita supaya kita merendahkan diri. Dia juga ajar kita supaya kita serahkan beban padanya, supaya jiwa kita ni boleh tenang. So macam manakah kita boleh rehat atau boleh rest di dalam Yesus? How can we rest in Jesus? Sahabat saudara tengok dalam Roma. Kita buat kamu tengok dalam kitab Roma bagi 8 ayat 9. Tetapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam roh. Jika memang roh Allah diam dalam kamu. Tetapi jika orang tidak memikul roh Kristus, ia bukan milik Kristus. Okay? Ayat 11 dia kata macam ni. Dan jika roh dia yang telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati diam di dalam kamu, maka ya yang membangkitkan Kristus Yesus dari antara orang mati akan menghidupkan juga tubuhmu yang fana itu oleh rohnya yang diam di dalam kamu. Okay? So, siapa juga kalau kamu milik apa? Kalau kamu tidak mempunyai kalau kamu tidak milik roh Kristus, itu artinya kamu tidak jadi milik Kristus. Okey? So jika roh itu tadi ada tinggal dalam kamu, maka kamu dimiliki oleh Kristus. Okey? So dengan adanya roh Kristus di dalam kamu, dalam kita boleh rehat, boleh tenang, ada kedekatan bersama Tuhan Yesus. So itu sebab Yesus dalam ayat 11:30 dia kata macam ni. Sebab kuk yang kupasang itu enak dan bebanku pun ringan. Jadi kalau kita mau istirahat, rest dalam Tuhan Yesus, kita harus terima dia. Dan Roh Kudus lah yang tolong kita kongsikan beban itu. Jadi saudara-saudari,
beban kita akan berat. Beban kita akan ringan dan senang bersama dengan Roh Yesus yang ada di dalam kita. So, jika kita hidup ikut cara daging kita akan mati. Tetapi Roh Kudus yang ada dalam kita lah yang membuat kita ni kuat supaya jiwa kita juga hidup dan boleh tenang, dan kita juga boleh hidup. Itu kata Roma 8 ayat 13. Roma 8 ayat 13 saya baca untuk kamu. Sebab jika kamu hidup menurut daging, kamu akan mati. Tetapi jika Roh Kudus mematikan perbuatan-perbuatan tubuhmu, kamu akan hidup. Dia kata kita akan hidup. Okay. So, kalau kita hidup ikut Roh Kudus atau Tuhan Yesus, tabiat daging itu akan dimatikan. Okay, akan dimatikan. Itu sangat penting bagi kita. Living by the Spirit of Jesus Christ, we die to our flesh and acknowledge that. Kita harus akui itu. Okay? Jadi kita tidak tahu tentang anak itu kecuali bapa saja, dan juga orang tidak tahu tentang bapa kecuali anak saja. Dan kepada siapa anak ini akan menunjukkan dirinya, review dirinya, kan? So Yesus ni sangat jelas dia bahwa dia mengenal bapa kita, kan? Bapa kita. And so maka itulah dengan Yesus saja kita boleh mengenal wahyu-wahyu yang Tuhan beri kepada kita, dan Roh Kudus tu akan tolong kita, membantu kita supaya kita ni jiwa kita boleh tenang, can rest, dan kita boleh dapat keselamatan di dalam Tuhan adalah Bapa kita. Okay, itu. Jadi semoga hati Tuhan Yesus itu ada pada kita semua, supaya kita boleh tinggal dengan aman dan tenang, dan kita boleh serahkan beban kita kepada Tuhan Yesus. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami bersyukur, terima kasih kerana hari ini kami mengetahui bahwa Engkau meredahkan sesuatu pada kami, menunjuk sesuatu pada kami, bukan sebab kami pandai, bukan sebab kami orang terpelajar, ataupun bukan sebab kami baik Tuhan, tetapi itu sebab kasih kurnia-Mu pada kami. Dan Tuhan, pada pada pagi ini saya berdoa agar terus pimpin kami Tuhan, biar Roh Kudus bertinggal kami Tuhan, supaya kami boleh tinggal dengan aman damai, dan jiwa kami boleh dapat ketenangan Tuhan, jika kami serahkan beban kami, kekhawatiran kami kepada Engkau. Terima kasih Bapa, segala syukur beri padamu, dalam nama Tuhan Yesus bersyukur. Amin. Mari kita sama-sama baca pengukuhan iman para rasul. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, pencipta surga dan bumi. Aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, anak tunggalnya. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dengan kuasa Roh Kudus. Dia menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikumikan. Dia turun antara orang yang mati. Pada hari yang ketiga, dia bangkit. Dia naik ke surga dan duduk sebelah kanan Bapa. Dia akan kembali menghakimi baik orang yang masih hidup maupun yang sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persaudaraan orang-orang yang soleh, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan kehidupan yang kekal. Amin. Sekarang doa syafaat. Aram kita sama bersampih. Tuhan Allah Ta'ala ti Maha Kuasa, terima kasih atas semua berkat dengan pemanan Nuan ti udah diberi Nuan ke kami ngelamat tu. Kami moga bersyukur atas keselamatan kami, pengerai kami.
Lalu ditu megak Tuhan kami bersampi nyerah ke semua gereja-gereja kami di seluruh dunia ngagai jari Nuan. Apa disega awak kenuan terus berkat ke semua bala bishop padri engkau semua bala ti melanuan apai engkau pengerai pengasih engkau pengantang serta pengelikun tidak tai arinuan. Apa disega awak kenuan nyedia ke semua utai pengguna ke sidak lebuh melanuan mega beri sidak penemu engkau pengelandia lebuh sidak ngeja pengawak nuan. Terima kasih Tuhan. Tuhan sekali lagi kami bersampi megak ke masyarakat kami. Awak ke kami megak diberkat Nuan engkau pengerai megak. Berkat ke ruang milik kami engkau setiap keperluan kami. Lalu kami nyerah ke bala anak-anak kami baik ke agimit tahu ke bersekolah Tuhan. Berkat ke sidak engkau kesihatan serta beri sidak hati tiransing dekat belajar nak ngira sidak sekolah rendah menengah tahu ke kolej universiti Tuhan. Nuan tetap berserta engkau sidak. Terima kasih apai. Tuhan dituk kami nyerah ke menua engkau dunia ngagai Nuan awak ke Nuan terus merik pengikut ngagai kami. Kelebih lagi bakal ke jatuh wabak COVID-19 awak ke Nuan terus melindung kami merik kami sistem imunisasi kuat. Lalu beri kami penemu ngau pengelandik ngagai bala doktor ngau nurse ke ngintu pesakit-pesakit tu megak Tuhan. Awak kami bersampi minta kuasa Nuan ngancur ngemunas ke virus penyakit tu pada seluruh dunia. Terima kasih apai sekali lagi kami nyerah ke sampi tu agai cari Nuan. Dalam nama Yesus kami bersampi. Amin. Aram kita sama nyebut sampi ti udah diajar Tuhan Yesus. Apai kami disega kudus melama Nuan. Datang mepinta Nuan jadi mepenekat Nuan. Bakal dalam sega bukan dalam bumi. Beri kami penghidup tiap hari. Ampun penyalah kami, bakal kami ampun orang ti salah ngelaban kami. Itu kami hari penguji, lepas ke kami hari penyaik. Keranuan ti bempu perintah, kuasa ngomulia, tatai ke belah melamaya. Amin. Kita bersyukur dan terima kasih pada ibu-ibu dan bapa-bapa yang telah datang membersihkan gereja kali kedua, iaitu pada hari Khamis yang lepas. Jadi kita ingat memulaikan kebaktian di gereja pada minggu ini, tetapi duka cita sebab last minute terdapat message kita tidak boleh mula pada minggu ini dan kita akan mula minggu depan. Harap tidak diubahkan lagi ya. Jadi sama-samalah kita berdoa supaya kita boleh ada kebaktian di bangunan gereja kita dengan cepat mungkin. Saya juga sedih sebab ada budak-budak kecil yang tadika belum tahu apa lagi. Dia tanya pada pastor, "Pastor, bila pastor mau buka gereja?" dia kata. Jadi bukan senang mau ceritakan kepada anak-anak belum sekolah. Orang dewasa mungkin mereka faham. Itu menunjukkan ya anak-anak kita juga mempunyai kerinduan untuk datang ke rumah Tuhan. Jadi kita terus berdoa untuk mereka. Saya juga ingatkan jemaah kita supaya kita tetap jagakan kita punya kesihatan. Sebab waktu sekarang ini walaupun wabak pandemik 19 ini tidak berapa dahsyat macam kita lockdown bulan 3 tadi, tapi kita setakat ini kita tidak mempunyai kebebasan untuk pergi melawat orang ke hospital. Tidak boleh. Jadi kita jaga kesihatan kita. Sebab kalau kita sakit, orang kawan pun tidak boleh melawat kita. Itu perkara yang menyediakan. Jadi sama-sama jaga kesihatan kita. Jadi minta kita supaya tetap jaga kesihatan kita dan ikut peraturan-peraturan SOP itu. Contohnya jangan pergi tempat yang sesak dan pakaikan kau punya face mask tu. Okey, itu ada kebaikan untuk kita dan juga untuk kawan-kawan kita. Okey, dan untuk persembahan kamu, saya bersyukur pada mereka yang telah berusaha untuk beri persembahannya kepada gereja tiap-tiap minggu. Jadi kalau kamu ada persembahan, kalau tidak dapat datang gereja, bagikan kepada pimpin-pimpin kamu yang telah saya WhatsAppkan kepada kamu dulu, ataupun kamu panggil saya dan saya boleh ambil ke kamu. Okey, itu tentang persembahan. Itu saja yang saya nak beritahu kamu, dan terus jaga kesihatan kamu. Okey, mari kita terima doa berkat.
Tuhan berkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyeri engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih kurnia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. Allah Tritri Kudus menjadi kamu teguh dalam iman dan kasih sayang, melindungi kamu sepanjang masa serta membimbing kamu dalam kebenaran dan damai sejahtera. Dan berkat Roh Kuasa, Allah Bapa, Allah Anak, Roh Kudus kepada kamu pada sekarang sampai selama-lamanya. Pergilah dengan damai sejahtera melayani mengasihi Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya, haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya, haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya, haleluya. Ya, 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 ya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya, haleluya, haleluya. One more time, segala puji syukur